Nan dam ṭhan ha maw? January ni 15 zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tu zanglei kan ruah ding pawl hi pakhatnak ah CDF Hakha nih eihmur sac ralhrang kuttang ah rianṭuanmi pawl nih mipi tangka le chaw le va a herh lo i an hmanmi le tender an lak ding pawl kong he pehtlai in cathanh an chuahmi le dantat ding kong he pehtlai in mipi sinah thawng an thanmi kha pakhat ah kan ruah hna lai. Cun an pahnihnak ah ZRA, ZRA nih Tongzang peng ah sualnak ngei lomi mipi an tlaihmi an tlaihnak hna kong zong kha kan ruah ṭhan hna lai. Cun a pathumnak ah Bamaw khuapi kahdohnak ah sac ralhrang minung 20 leng hriamnam an chia timi kha thawngpang ṭha kan theih ṭhan. Cun a palinak ah December thla chung lawngte ah cunglei kahdohnak in sac ralhrang nih mipi sualnak ngei lomi an thahmi hna kong kha kan zohṭi ṭhan te hna lai. Cun a panganak ah Molek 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 peng ah sac ralhrang nih rian an fialmi hna anmah ralkap lila pathum mipi sinah na phone timi kha thawngpang ṭha kan theih. Le tuzan lei kan ruah ding pawl hi pakhat in panga tiang si lai i shortcut tete in kan kal hna lai. Le ka chim tawn bantukin thawngpang chung kan luh hlan ah atu tiang kan YouTube channel subscribe tuahnak in na kan bawm rih lo ahcun subscribe tuahnak rak kan bawm ve timi kha biahmaiṭhi ah van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun pakhatnak chung ka lut hna lai i tulio Hakha khuachung dirhmun tete nan thei i sac ralhrang zong an hrang. Cun mipi zong luchuah zong an caah a har. A har lawng si loin lampi zong tampi a pit. Kale le Hakha lam siseh, Kale le Tidim lam, Kale le Falam lam ti pawl kha sac ralhrang nih tanglei an ra phi ve. I mipi eidin tirawl kongah an buai. Chawleva kongah tampi an buai cu mah lio a si. I mipi hi tluk an harsat lio ah hi harsatnak a tongmi pawl hi zei bantuk dah an si tiah cu tam deuh cu CDM a tuahmi le or mipi ralkap le a ṭangmi lawngte khi an si hna. I mipi ralkap le a ṭangmi mipi tampi khi an harsa i an harsa bu tein rian an ṭuanmi kong he pehtlai in siseh, chaw le va na khawnmi kong he pehtlai in siseh, sac ralhrang kuttang ah rianṭuanmi kanmah Chinmi lila eiruk hmangmi tampi an um i a herh lo ning tender a lami tampi an um timi kha thawngpang kan theih. Hi thawngpang kan theihmi kong he pehtlai in Hakha CDF Hakha nih ṭuanvo kan lak lai ti kha cathanh an chuah ve. Le tutan CDF thawngpang a dang a dang ka van chim hlan le a dang ka chung kan luh hlan ah atutan CDF Hakha nih tuan a timmi le an cawlcangpimi le thawng an thanmi hi ka uar ngai i ka upat ngai hna. A herhmi thil a si. Tahchunhnak kan Chinram chungah mah bantuk tete minung nih sac ralhrang kuttang ah rianṭuanmi an si ah cun mipi ralkap a dirkamtu an si ko buin atu lio kan dirhmun ah mipi tangka eiruk hei ti, mipi tangka a herh lo ning in hman piak hei ti, a dik lo ning in rian a ṭuanmi pawl cu theih ahcun khuachung hriamtlai phu mipi ralkap nih a herh ning ṭuanvo lak ding a si ko. Ya tutan Hakha CDF nih an tuahmi zei thil dah si timi kha tanglei kan zoh hmasa lai i mah kong he pehtlai in a herhmi ka van langhter ṭhan te lai. Sac ralhrang kuttang ummi a rianṭuanmi hna nih bank lei in bank lei in tangka kong siseh thil dangdang lei in tangka kong ah mipi tangka herh lo ah an ei ruh i an hman timi kha thawngpang kan theih. Le na mit in na hmu maw tiah cun keimah ka mit in ka hmu lo. Na kut in na tong maw tiah cun tong lo. Asinain ziahmah thawngpang cu na chim lang ka ti men lai. CDF Hakha a hmunhma ummi nih cathanh an chuahmi le ṭha tein mipi sinah an langhtermi kha si. Le mah bantuk thil tete hin tluk kan ram a har lio le hin tluk in zeitindah kan paw kan i cawm lai, thaizing zeidah kan ei lai tiin mipi kan lungre a thei lio ah le harsat ngai in le thabat ngai in kan dum chungah chuakmi kan lo chungah chuakmi thil tete kan zuar. I hmailei kan fale caah siseh kan chungkhar ca tiin bank ah siseh hmun dang ka dang ah tangka na khawnmi siseh cun tender tete an tuahmi tender tuahmi hna or company a ngeimi hna tete nih an tangka an ngeihchun tete an ei piak hna i a hman lo ning rian an ṭuanmi hi cu khatalei ah a dik bak lomi thil si caah mah kong he pehtlai ah tutan CDF Hakha nih ṭuanvo an lakmi ṭuanvo kan lak kan lak lai an timi le ṭuanvo an lak cangmi kong he pehtlai in upat awk ngaingai an si timi kha van chim chih ka duh. I CDF Hakha nih cathanh an chuah ning ah le mipi sin an theihter ning ahcun mah bantuk in eihmur minung le. A herh lo ning in company tutak dir i a herh lo ning in sipuai a tuahmi business a tuahmi minung ni 15 chungah nan thil tuahmi nan thil ṭhalo tuahmi he mipi sinah nan chia ṭhan lo i mipi sinah a ṭha tein nan pek ṭhan lo or a ṭha tein kan kan mipi sinah maw kanmah sinah thil ṭhalo nan tuahmi hi ni 15 chungah nan khir ṭhan lo i nan ṭuan a sining tein nan kalpi ṭhan lo ahcun ni 15 chungah nan inn le nan lo chungah ummi thilri kan lak lai i mipi sinah kan ap lai mipi kan pek lai tiin CDF Hakha nih thawngthanhnak an tuah. Le CDF Hakha zong nih tutan thawng an than nan thanmi kong he pehtlai i upatnak kan pek hna i nan chim bantuk in le cathanh nan chuah bantuk in rak kan tuah piak hram ung timi zong kha chim ka van duh. Hakha khuapi chungah Hakha cu Chinram chungah capital kan ngei chun si. Capital kan ngeih chunmi chungah tu ah kan ram a ṭhat lo ruangah khua kip hmun kip in Hakha khua chungah ral a zammi le ai dawrmi tampi an um. Le mah chungah harsatnak a tongmi tampi an um i a ngei lomi tangka a ngei lomi tampi zong an um. An ngeihchun tangka bank ah na chiami le an ngeihchun tangka an khawnmi tete an ngeihchun thilri siseh cun sipuayi le an pawcawmnak ding ca rian an ṭuanmi sac ralhrang kuttang rianṭuanmi an si ah cun anmah private business in rianṭuanmi an si ah a herh lo ning in tax siseh a dangdang tampi an lakmi le ei eihmur or eiruk an hmanmi hin cu CDF Hakha nih biatak tein nan do ding a si hrimhrim mi a si timi kha tuzan lei ah van chim chih ka duhmi a si. Mah kong he pehtlai in Si Hakha khuachung lawng si loin hmunkip kakip Chinram chungah hei hi bantuk eihmur le mipi tangka herh loin siseh mipi thilri or mipi pawcawmnak cia rian an ṭuanmi kong he pehtlai in a dik lo nih rian ṭuanmi tete nan theih ahcun The Chinland Information YouTube channel ah siseh comment ah siseh cun The Chinland Information YouTube si loin page chungah inbox in cakuat kho zong ka si i pehtlaihnak tuah kho zong ka si. A herh ning in a herhmi cu kan langhter lai i kan phuan lai. Kan mipi ca dothlennak kan tuah i kan mipi ca rianṭuanmi kan si. A dik lo ning in eihmur an um i a dik lo ning in atu lio kan dirhmun ah Chinram chung rian a ṭuanmi an um ahcun The Chinland Information zong theihter rak ka tuah ve u. A herh ning in online chung kan langhter lai i a herh ning in kan phuan lai i kan chim lai tim zong kha van chim chih ka duhmi a si. Kannih cu kan khua ah CDF an um, CNA an um caah a dik lomi thil an tuahmi thil thil ṭhalo kan chim ahcun a kan tlai la timi lungthin ngei hlah u. An an tai hna la lo. A ruang cu mipi ca hriamtlai an si. A dik CNA an si ah CDF an si ah cun mipi zei mipi ca hriamtlai or atu lio kan dirhmun ah mipi an si ah sac ralhrang kuttang rianṭuanmi an si ah a herh lo ning in thil an kalpi i a dik lo ning in thil an kalpi ahcun mipi zong nih media sinah thawng rak kan thanh ung law media nih kan si khawh tein kan dirkam hna lai. Media rian kan ṭuan chan cu kan mipi nan damnak ding ca le nan himnak ding ca le a dikmi thil kan ram ah kan Chinram ah a chuah khawhnak ding ca le a dik ning tein kan hruai khawhnak ding caah a ṭuanmi kan si. Rak kan ṭih hlah u. Ngamtlak tein rak kan chawn u. Ngamtlak tein thawng rak kan thanh u. Ngamtlak tein thawng rak kan hal u timi zong kha tuzan lei ah van chim chih ka duhmi a si. I atutan Hakha CDF nih blacklist an chiahmi cheukhat hna hi a rannak in ṭuanvo rak kan lakpiak ung law atutan serious tak in nan kalpi i nan kalpi i strict tak in nan kalpi ahcun a dang zong nih an tuah ngam ti la lo i a dik ning tein thil a kal lai tim zong kha van chim chih kan duh. A dik lo ning in Min Aung Hlaing nih kan Chinram ah rian a ṭuan caah kan duh lo i kan doh. Cu ve bantukin Min Aung Hlaing nunnak thap in kan doh cuahmah lio ah hi bantukin kan Chinmi chungah blacklist ah chia a haumi minung or eihmur a hmangmi mi tangka herh lo a hmangmi siseh a dangdang thil kongah he pehtlai in a ṭuanvo a ngeimi le zei ka ti lai a cawlcangmi an um ahcun Hakha CDF an si ah Thantlang CDF an si ah Hualngo an si ah hmun dang ka dang ralkap sinah chim u law palek sin zong chim u law thawngthan hna u. A herh ahcun media sin zong thawng rak kan thanh u timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun pahnihnak chung kan lut hna lai. A pahnihnak cu ZRA nih Tongzang Tongzang pengmi an hlun an hlun khua Tongzang peng an hlun khuami pahnih Mualkawi lei ah an kalnak an kal thil cawk ding ah a kalmi an tlaih hna timi kha thawngpang chia kan theih i le zei ruang dah an tlaih hna timi atu tiang ah kan thei lo i atu tiang ah an thlah hna timi thawngpang zong a um lo. Le ZRA hin zei zei ruang dah atu tiang ah meithal zong an pua lo i Chinland cozah ralkap hna an do ti hna lo timi tete kha mipi thinlung ah biahalnak te zong um khomi si. ZRA hi atu lio lo se an dirhmun ah a sau cang phu thum ah i ṭhen ding phu nih an dir. Cheukhat nih Min Aung Hlaing le ṭan an duh rih i cheukhat nih mipi le ṭan an duh. Cheukhat nih amah te dir an duh ve. Le kahdohnak mipi ralkap herh loin CC ralkap ka le tha le mipi inn le lo va khangpiak ṭhan kha ZRA chungah cheukhat nih an duh ti lo. E cheukhat nih cun khakha Myo Hla nih rian ṭuanṭi an duh peng. Cheukhat nih an duh ti lo i atu lawlaw seh ZRA le ZRA anmah le mah karlak ah an buai i atu tiangah zeihmanh an cawlcang lonak hi a si. Cun cheu phunkhat lei ah ruah awk um rihmi cu ZRA hi an buai ko nain atu an rem cang rem cang lo timi cu ka thei lo. An buainak cu a sau ngai cang. I cunglei an hruaitu hna nih rem ding in cun ṭuanvo an lak cuahmah lio cu a si. Le keimah le keimah pakhat len ka ruah ṭhanmi cu i rem ṭhan hna sehlaw atu tiang zeiruang dah meithal an pua lo i Tongzang ah cu zan ah Cu hlan ah Tongzang peng ah kahdohnak an kalpi peng tu tiang ziah meithal thong a dai ti ahcun Myo Aung Hlaing Falam peng chung a lu Falam khua chung a lu le Falam peng ah hmunhma ṭha te a lak khawh hmasa kha an bawmi a si tiin ka ruah. Myo Aung Hlaing nih Myo Aung Hlaing ralkap pawl sac ralhrang pawl Falam ah an lu i Falam peng hmunhma van lak bak in Lentlang lei maw siseh Zimte lei in siseh Zimpi lei in siseh lam a tampi cu khalei kam in khin ralu in sac ralhrang pawl bawmh ding hlah maw an timi si timi kha ka tale ah cu keimah ka ruah ning si i kha cu keimah ka ruah ning si. Le ZRA pawl tu le an cawlcang ning ruah tikah lung a fak ngai. Sualnak ngei lomi le amah amah support lomi amah dirkam lo tu amah caah amah lei a ṭang lo ti ko seh. Amah le a ṭang lomi mipi pawl khi tlaih i hrem hei ti an sinah chia hna hei ti phun khi an hmang. I ZRA lawng si lo Chinram chungah an min cu ka chim hna lo. Anmah supporter a si lomi pawl tlaih le cun thongthlak hei ti lulak biahal hei ti lulak chui bengh hna hmangmi hriamtlai phu chungah thlang a hlei in thlanglei khi an tam. I kha pawl khan um i Chinram ca dothlennak kan tuah an ti. Mah bantuk thil mipi cungah tuah hi a ṭha lomi si. Thisen pek in le chaw le va pek in dothlennak kan tuah cuahmah lio ah hi bantuk in mipi sualnak ngei lomi ZRA nawl i cawn, Min Aung Hlaing nawl i cawn, sac ralhrang nawl i cawn timi hi Khrihfa nunzia zong si lo timi kha van chim chih ka duhmi a si i atutan ZRA thil tuahmi hi khatalei ah cu fih a nung taktak. I mah kong he pehtlai in atu tiang an thla hna lo i CDF Tongzang le CC chungtel nih ZRA zong ralring ralring an pek cang hna i warning an pek cang hna. Atutan nan tlaimi mipi nan thla hna lo i an um an khua le an ram ah nan phanter ṭhan hna lo ahcun a herh ning in zei ka ti lai thil kan kalpi ve lai i dantatnak kan pek hna lai tiin CDF Tongzang le ṭangṭi phu hna ṭangṭi phu ti ko selaw phun thla CC chungtel nih ralring an pek cang hna i atu bantukin ralring an pek cang hna i chim an ngei lo i an kalpi peng ko ahcun Kamhnih karlak ah CDF Tongzang le CC nih a herh ahcun ZRA hi va kal i kah khawh zong khi a simi a si i kamhnih le kamhnih karlak ah meithal a puak khomi zong a si. Zeiruang dah puak khawh ti ahcun Chinland cozah ralkap cu Chin mipi ca rian a ṭuanmi le Chinram ca dothlen a kalpimi an si. I kan mipi a herh lomi minung nih a herh lomi hriamtlai phu a herh loin hriamtlai phu dang nih an tlaih hna ahcun chanchuah kha an rian a si. Le atu ZRA Myo Hla nih a ṭangṭimi Mualkua hi ti pawl inn a khang dihtu hna nih mipi sualnak ngei lomi an hlun khuami an tlaihmi hna kong he pehtlai i atutan CDF Tongzang si hna seh CC chungtel hna nih warning an pekmi hna le ralring an pek cangmi hna an zul lo i an thlah ṭhan hna lo ahcun ZRA an umnak hna cu lihchim lo tein biatak tein Chinland cozah ralkap nih khi ZRA khi an ci an ci mit duh hna selaw biatak tein tha duh hna selaw biatak tein kap duh hna selaw an tha lo. Li te li ka chim lo. An umnak location theih dih si, an sakhan theih dih si, an umnak hmunhma theih dih si. Asinain Chinmi kan si, kan Khrihfami kan si, kan ral kan ral cu Min Aung Hlaing le a ralkap pawl an si timi kha Chinland cozah ralkap nih an theih caah ZRA nih an kaa hmasa hna lo ahcun meithal an pua bal lo. Ya tutan cu mipi an tlaihmi hna an thlah duh hna lo ahcun Chinland cozah ralkap nih ZRA hi a ka zong ka hmasa kho te mi a si caah ZRA lei zong Laiholh thiam nan um i ka bia ngeimi nan um ahcun nan zia i ṭhin u law atutan sualnak ngei lomi le palnak ngei lomi mipi nan tlaihmi hi a rannak in rak kan thlah piak timi kha The Chinland Information zong nih ralring kan pek hna i cun thong kan than ciami hna si tim zong kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, ZRA le mipi karlak kong cu kha vial siseh law a pathumnak chung kan lut hna lai. A pathumnak hin zei kong dah si tiah cu thawngpang ṭha ngai si. Bamaw khuapi kahdohnak kong si. Bamaw khuapi cu khoika dah khoika a ummi dah a si, khoika hmun ah dah a um ti ahcun Kachin ram ah a ummi si. Kachin ram ah khuapi pakhat a si ve i, Kachin ram ah khuapi pakhat a simi Bamaw khuapi kahdohnak hi a sau cang. A kum bak a rau cang. Atu tiang ah KIA le ṭangṭi phu nih an la kho ve lo. Le thawngpang dang kan van lo kan van lu hlan ah Bamaw Bamaw khuapi operation a kalpi a kalpitu hna hin kan theih khawh tawk in KIA, AA, cun PDF cheukhat le cun Khenyu ti pawl khan a tel ko rua ka ti cun CNA hna nih hin Bamaw khuapi operation hi an kalpi mi a si. Le Bamaw khuapi kahdohnak hi a sau cang i a caan ah sac ralhrang nih an chut ṭhan hna. An chut ṭhan hna ti tikah Bamaw khuapi dihlak si loin an sakhan KIA le ṭangṭi phu sakhan cheukhat a van lak. KIA le ṭangṭi phu nih an sakhan an chut ṭhan ve hna kha phun khan an kal peng. Caan saupi le Min Aung Hlaing nih election tuah hram a van i thawk in khan KIA le ṭangṭi phu CNA tel in kahdohnak an tuah ṭhan i sakhan zong a thar in an lak ṭhan. An lak ṭhanmi kong he pehtlai in nizan January ni 14 ah sac ralhrang sakhan pahnih KIA le ṭangṭi phu hna nih an lak ṭhan i an chut hna timi kha thawngpang ṭha kan theih. Cu lawng si loin sac ralhrang 20 leng zong nih 20 more than 20 kan ti la cu 20 leng nih hriamnam zong an chia i hriamnam he minung he The Chinland Information page zong kha ka tar ko kha an chia i an pe tim zong kha thawngpang ṭha kan theih. Le zeidah chim kan van duh ti ahcun kan Kawlram dirhmun zoh tikah atu ah Kachin ram siseh, Karen ram siseh, Rakhine ram siseh, Chin ram siseh, hmun dang ka dang mipi ralkap nih sac ralhrang sakhan hi an lak thluahmah ko i mipi ralkap nih duhsah tete in or step by step in nikhat hnu nikhat tein sac ralhrang sakhan an lak i vei ralhrang he an tei thluahmah ko hna. Hriamnam an lakmi a um, sac ralhrang an tlaihmi hna um, an thahmi hna um timi kha tuzan le mipi sinah chimchih ka van duhmi si i a lungdong ding le lungretheih um ding kan si lo. Kan ralkap hna herhmi tu kha pehzulh nan pek hna ahcun kan tei hrimhrim ko lai. Kachin ram zong sac ralhrang an sung thluahmah. Rakhine ram zong an sung thluahmah. Kan Chin ram zong ah tu ah Falam peng dirhmun tlawmpal van tel chin ning law sac ralhrang hmai an nor kho lo. Chinland cozah ralkap le ṭangṭi phu hna nih an kham peng ko hna i Chin ralkap nih hmai an nor ko timi zong kha chimchih ka van duh i a lungdong ding le a lungdong ngam ding kan si lo timi zong kha van chimchih ka duhmi a si. Asiahcun Bamaw khuapi Kachin ram kahdohnak kha kha vial kha siseh law a palinak kan lut hna lai i a palinak cu December thla chung lawng ah cunglei kahdohnak in cunglei kahdohnak ti duhnak cu jet fighter le wave 12 bomb thlaknak in mipi 200 leng Chin mi telchi an nunnak a liam thla kha chungah timi kha thawngpang chia kan theih. Mah kong he pehtlai in mipi 200 lawng nunnak liam si loin biak Khrihfa biakinn pathum a rawk i cun Buddhist phungki pawl biakinn 21 a rawk chih i sianginn 15 a rawk i inn hi 317 a rawk chih timi kha thawngpang kan theih. Biakinn Khrihfa biakinn pathum, Buddhist biakinn 21, cun sianginn 15 le inn 317 December thla chung lawng te ah Chinram tel chih in sac ralhrang bomb thlaknak in a rawk timi kha thawngpang kan theih i zei si poah hin vialte thawngpang hi a tlau khawhnak ding ah le a um ti lonak ding caah a um ti lonak ding ah cun mipi le mipi ralkap rian kan ṭuanṭi i kan ṭangṭi i kan lung aa rual i hmai kan nawr ahcun teinak hin kan hmu hrimhrim ko lai. Kan lung aa rual lo belte ahcun kan duhning in hmai kan nawr kho la lo i kan duhning kan tei kho la lo. Mipi zong harsa ngai in kan chia hna lai i ralkap a nun ah liam cangmi zong sullam ngei lo a cang lai. Cucaah CB kan si ah CC kan si ah mipi mipi he ralkap he hmunkhat te ah i fon caan zong a cu cang i hmunkhat te ral do ṭi caan zong a phan cang timi kha tuzan le van chimchih ka duhmi a si. A si ahcun panganak a donghnak ka lut hna lai. A panganak zeidah a si ti ahcun thawngpang ṭha a si hoi. Zei bantuk thawngpang ṭha dah a si ti ahcun Molek peng Molek peng ah sac ralhrang nih ṭuanvo an pekmi anmah ralkap pathum mipi ralkap sinah hriamnam he an fawn timi kha thawngpang ṭha kan theih hoi. Le zei bantuk rian dah an pek hna ti ahcun atu lio election kalpimi kong he pehtlai in vote leikam in ṭuanvo la ding in Mualak peng ah ṭuanvo an pekmi hna ralhrang pawl kha sac ralhrang kaltak in mipi sinah na phone timi kha thawngpang ṭha kan theih. Le an phone tikah teh anmah lawng nih maw na phone hriamnam na ken maw ti ahcun an hriamnam tlamtling le meithal kuan he cun chika pawl he thil bullet proof ti pawl zong an ken chih i. tlamtling tein mipi ralkap sinah an phone timi kha thawngpang ka theih. I hin thawngpang hi January ni 13 ah a cangmi thil a si. Le a donghnak ah chim ka van duhmi cu thawngpang ṭha deuh thawngpang ṭha khi kan theih deuh atu lio kan dirhmun ah mipi in Z fighter le Web nih bom a thlak ti dah lo cun kahdohnak kong he pehtlai in cun mipi ralkap nih teinak an hmuh. Mipi ralkap hmai an nor. Mipi ralkap nih cu sakhan cu an lak, hriamnam an lak timi tete kha thawngpang kan theih pengmi si. Zei si poah kan lungrual selaw Pathian zong bochan hna uselaw kan kan kut sam ko hna usih kan ralkap caah kan tei hrimhrim ko lai timi kha tuzan le van chim chih ka duhmi a si. Tuzan le kan ruah khomi cu hin vial si selaw thaizing le update thar um ahcun van langhter khawh kaa zuam te lai. Ka chim bantukin ka holh ka hi mi dang bantukin a nal lo tikah ka aw zong hi a fiang lomi tampi um ko lai. A ngeizia tu rak ka thiam piak timi zong kha van chim chih ka duh. Up here, God bless you all. Have fun, guys.